Ladak don 1500 sose kedo along abang katharle phlodi pu haladak abangke ko-an ahokji ma pu abangsi halabangso abangke nelitum abang mathalo he. Lasi hala abang le itum non lang nang pulo tangte haladak ma jasemet pet abangke Amarsing Tisso abang non nelitum pinremlo. Lasi laso abangke inut rat aso veksi dak kachesong along arni pen arve pen kangchir pen kalakeng pen aduk pen apet labangso rat aphan lapu-an athepi kachobai ke hala ke amethang ta chetherak-set nangji lapen ning cherengno nangji. Jongsi un-e asai council atum jongsi order selam lelang pulote March 7 arni eviction klempo pu alam chak alangli pitekang kedet nangji ke nangte. Tangte pini hadak Karbi arat me pulo ning pathekang ke. Sarthe Phangcho aphan pusi ning pathekang, piso mekri meklang to tekang nanglo alangli. Lasi hala abangke isi therak me melam la March 7 arni ke Sarthe Phangcho methangsi Dongka revenue circle along damlo, hadak arju damlo. Alanglitum dak land and revenue a EM, a in charge Amarsing Tisso non ke alangli MP lo. Alangli kaningje tekang ateng pen pi apotsi klemkledet ma lapen hadak council pen kopine atoi ni do ma pu niphai throksi arni si dam-iklo sitame nelitum si damra pen nelitum si Sarthe Phangcho aphan nangponlo sitame lapuson thangnat ta atoi ni nangkele ave lapen keklemji aphan ke thangnat ta nelitum nanglele pusi alangli si Sarthe Phangcho kehai si parlin si alangli si lo ketok pen isi petition nangchipi tekang lapuson jo. Lasi lapu-an pin ning keduk nanglang lapen katherak meme ang kopisi dolo methang amuluk, methang ivi hijan, methang edim aklong, methang ehem tikup along halabangso longle abang nangcheraidet anta itum tharli thekthe. Alo ta kedotang, Sarthe Phangcho longle kedo theklor, angton aron atang, alo choklim aron atang dokok aphi anta la-an ta tharli thekthe pulo tangte itum akaprek along konatsi ning chethe meduna. Non PGR VGR along ke hala ke thepik alamlo. Tangte haladak anta itum lapuson nangchobai angdeng si theklong apotsi non labangso PGR VGR kachesong along abang ta halaso Karbi atum kapahai vek nangji along abang haladak abang ta rat atum dojoi kechokche lapen rat atum asi angtong ke chibiver nangji pu aphan abangsi itum non chesik mek abang donangpo lalo. Lasi jasemet abangke labangso keklemkledet abangke lake sar halak Amarsing Tisso le katherak kali, nelitum kadokave therak rapetlo. Athe Amarsing Tisso ta alangli lam kaningje keng, alangli ta inut Karbi pusi kaningje. Halaso Karbi ke nelitum ta Karbi ke. Karbi alangli ta katherak nang ason, nelitum katherak nang ason thotsi alang therak ta Karbi pu atum an ke eviction klem ahenet ke lake therak nangpik alamlo lapen donodak lapen an la-an sose lason thot katherak meme alam ke lake itum dak ke pudam athai avelo dak abangke laso kachesong along lapu jo. Nangli along neli puthot vangthu-ikpo, Teron asong aphan neli karju kangtung, labangso angthun amatsi ne nangliphan arju-ikpo. Dak jasemet abangke MLA Dorsing Ronghang lapen MP Amarsing Tisso labangso alam chak aputhak. Jasemet abangke labangso alam chak kipitekang ke halabangso arni kachesong arat atum aphan kapangsamji aphan, kapelamji aphansi kaningje chot ason nangnaksi non abangke kethek ponlong dokoklo, lasi kopilo pupo nangli? Labangso alam ke alangtum halaso amei arni mate kachesong achatai along vanglo, labang ilitum phet me chorolo, seta mei kapangsam aphan alangtum bor-i ta hailo meme, phet me Karbi arat atum aphansi ning kipunglo, halabangso amei kapangsamji kali, alangtum apran aphan phet me chepantha nangkok angdeng an phi dolo. Tebon seta ilitum khei chinghon duk, khei osang japo mate khei apharman phi alangtum ta karjap, lapen khei atum si alangtum aphan kachotoi pina apotsi ilitum seta un-an abangke alanglitum aphan labangso kerai kom mate ilitum si lapu kalilang, lapuson kalilang, lapu klemderi pu labangso un-an abangke ilitum si kabor-i pidunlo labangke, ahoklo labangke. Lake neli le kaningje vong vong pu alam kali, alangtum halabangso a-footage along si alangtum do pulo tangte nang alangtum mek renglo si labangso abang theklongji. Lasi lalo lasi pudam pulo tangte labangke ahok ilitum aphan nangchongthui pemelo lake. Ilitum aphan puchot kalilo, Karbi Anglong adangpi ilitum la Karbi arat aphan phi apharlo nangchojorlo labangke. Ilitum pini aningkan ningkan tame ilitum alanglitum aphan ke ilitum amenang alongri longrai kom peme nangji, chingthur nangji, kadokave asai peklem pon nang, pedeng pon nang pu apharman phi ilitum kachotoi dun pina ke mati. Kalang. Seta non ke lake neli pudam nangkokpo mate jong nangkokpo, ilitum Karbi arat akemang mate arjak dingklui pen akemang heprek kangthim aphuthak, Karbi arat aphan nangchobai nangchongthui mate apharlo nangchojor chot ta kali, pini la elongri along la masa o kedo chom labangso illegal settlers aphan ta tharli un-e pu abang pulote lake ilitum lapen akaprek ningduk meme lapen ilitum apharlo nangchojor peme pu abangke lake jongdak nangkok pulo abangke. Lapen lake ilitum aphan kopai kelangno lake ilitum Karbi Anglong along emahang thekthedet asonte pule matha ta, mentune abang metha nangkok ta thek mate matha nangkoklo pule, labangso angdeng abang nanglirok asonsi nangmandetlo. Ilitum Karbi dele mehang thekthe pu asonte pini ilitum lapu-an ilitum akhei aphan nangchenek nangholo, ilitum chetong nangnedet ta hailo meme pu abang neli abang pu ingtung. So abangke. Chok, neli nangli along puthot vangthu-ikpo, chorolo. Lalo jasemet abangke kedamtang ahut abangke sitame, song, la jasemet abangke hamphang asong atum punon, cherok tok ariso atum punon, Karbi Anglong Autonomous Council pen ajat non pusitame cherap chiri pen pusitame katharli abangke akenangsot thetan apotsi ladak non kevangji July achiklo la 11 mate niphai 11 arni Karbi tangte Karbi pu, haladak Karbi Amei kapaman ponji aphan patumi hetjong nanglitum press meet kangni along nelitum kethek pon ong dolo. Lasi labangso amei along nanglitum haladak Phelangpi along kedo a-Karbi atum ansi kachesongji ma, mate Karbi tangte Karbi pu apotsi kadokave Karbi Anglong arat along dak varsai keme kachetongdun-etji kadokave aphanta lapuson kethek do ma? Nangthan pachini-ikji ma? Laso along abangke ahokpet abangke non abangke lake Karbi aman peng alam si mo pen nali rok si itum chethanlo pusi. Labangke ahokpet abangke Karbi Anglong angkangpi lake Karbi arat apharman si labangso Karbi Amei abangke kapado ponlo. Lake Karbi arat apharman si labangso Karbi Amei kapado pusi lasi Karbi Anglong atok ano kedo nangli party song dhorom chipipin pen nangli Karbi pu. Lapen nangli ok nangli vi along jongsi nangli jongsi Karbi avi si do pulo tangte halabangso amei along ke anuttin abangphutin lake chetong nangpo, cheto nangpo lake. Lapen halaso amei ke komane jongjong le kebi pu kali. Neli le kebi, komane Teron sangho, mane Terang sangho, halaso amei kebi lake Karbi atum isi cherok tok komane ke kecheng abang do nangji pusi. Kajang atum an chingrumlo dak isi klemlo. Lake bangjok asong amen ta ave, bangjok achatai amen dak isi chu kedamtang apor kosonsi kachesong karjam halapuson thot achatai si isi achatai abang manpo. Ahok lo tema, kedamtang apor abangke halabangso niphai 16 arni laso aphrang arni abangke ASDC atum pen nelitum ta memorandum pirapetlo. Halabangso kachesong along neli ta dodunlo. Niphai 15 arni itum dak along ko-ansi kachesong, halaso kachesong along ta neli ta dodun. Lason thasi kachesong ma ASDC, la KSA lapen Youth Front abang chesonglo tema. Same labangso halaso kachesong alam abang dokok, so kachetheng kachechok isi alam dokoklo, nangpinrem isi alam dokoklo. Sitame lason nangpinrem ke ilitum labangso PGR lapen VGR along katharli nangji pu lake, komane asong atum lake aning kehang chot kali. Labangke Karbi Anglong akangpi Karbi, anuttin a-Karbi ta labangke aning hanglo eviction. Lasi halasi abang non jasemet pet abangke chesong areng ahut asolo, halabangso pen ahut abangke komane asong atum le areng keso kali, Karbi atum si areng keso pu pensi Karbi Anglong arat atum do-an atum anuttin thurpaksi kachesong achatai along nangbarlo. Lason nangthaksi kedamtang apor ta labangso PGR VGR tharli nangji lake pini dele ning kehang kalilo. Kedamtang han ningkan 10, 20 aphrang pen ta PGR VGR along abangke tharli nangpo. Ha ASDC government council nangkachari ahut halabangso aphrang pen ta PGR VGR along abang tharli nangpo puke labangke Karbi Anglong arat do-an atum ke anuttin asong hamphang atum anta aning kehang lapen kar-i atum sai sitame nane nane katura dokok, methang abang nane kachetonte dokok, methang abang ekeng kachartheng dokok, methang abang kacheber dokok, hala pen itum nane nane kelele lapuson dokoksi pini arni an lapu-an apor nangleroklo. Sitame non abangke labangso kachesong abangke ahok lo tema komane itum as je cheng pusitame ahokpet abangke Karbi akemang. Lasi halabangso Karbi akemang pu apotsi Karbi atum thurpaksi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum ta niphai 20 arni abangke rat asi angtong, rat aso pu alanglitum ta chechini lapen rat asi angtong nelitum klem nangji pu chechinisi eviction order abang pilo, sitame halabangso alamthe ateng pen pini ta halabangso chunponpe asonsi itum theklonglo. Lasi non abangke so keklem kedam labangso kachesong along abangke ahokpet abangke labangke komane jongjong asong atum aphan ale pinang, mane jongjong abangphu aphan, mane jongjong political party aphan pinang pu halabang kalilo, labangke kadokave Karbi pu atum aphan akemangsi pamangver apotsi labangke jongsi komane aparty atum aphan jongsi patheponlo pulo tangte lake party alam vangjuji. Jongsi ladak jongsi isi party atum nangkejaptanglo laso pini mane keboplo lake. Athe Karbi atum ke asap besi kenang kachethak ke prapik mane Karbi atum ke. Lasi jongsi labangso kachesong jongsi lake o kali lake ASDC atum akemang, o lake APHLC atum kemang, lake o ke Congress BJP atum akemang pu jongsi nangmantanglo pulo tangte labangso kachesong ke lake chuncheveklo. Lasi lake hala party song hamphang abang akaprek ahin bikok pen Karbi pu akemang pang-otvet pensi ladaksi arjapvet nangpo pusi nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pado pensi labangso achatai abang arjap nangpo. Lasi labangso niphai 11 arni kachesong along abangke Karbi Anglong atok ano kedo halaso arnisi chinipo jasemet pen ke Karbi aphrang a-Karbi bomlang ma mate non a-Karbi abang kapreklo. Aphrang asonsi asok alomso sok puname asonsi karorur pom alomso mep chokji ma mate non abangke kali inglong amei kechosi chojin lapen karjin ma karver tong kedo ma. Halabangke non niphai 11 chini ma lapen komat abangphu ko-ansi Karbi chinghon ma. Song hamphang keklem atum nangli BJP punon, nangli Congress punon, nangli APHLC punon, nangli song hamphang do-an atum sitame nangli komat abangphu ko-an ardi pi ma, komat abangphu ko-an angdeng arjap ma, komat abangphu ko-an apor chiben labangso kachesong kapachunji aphan avi aphi kachipu mane kachesik kedang ma halaso arni chini-ikpo, chetheklongpo. Lasi labangso along abangke jasemet ave Phelangpi arat atum non kapati, penang atum abang dak labangso along Phelangpi arat atum dolo. Sitame Phelangpi arat atum kesung keboi pame. Jongsi non laso angdeng chunchedet pote Karbi atum ke amek char athai avelo, katherak meme ke, lapen anparta pini pen jongsi labangso PGR, VGR kachesong chunchetlo pu arni nangli tanglo pulo tangte, ilitum Karbi akhei pen nangkangnek choi, nangkapinrem, nangkeber, nangkelang ke hala abangke itum longdam athai avelo, lapen anparta ke apor ke Karbi atum ke chesong abang ta avelo, arjap abang ta avelo, lapen anparta pachun ta pachun-elo pu angdeng abang nanglero ke hemprek tangho, kaprek kaprek alam ke hadaksi itum klangdakpo. Lasi athepi abangke Karbi Anglong arat angkangpi kedo anuttin abangphutin me laso arni ke nangli hidi sai kebai apor noi, sok ke-e apor noi, nangli sonsuri asai le klem, business klem, auto kevek atum nangli anuttin abangphutin laso arni abangke cherok tok pen isi amei abang karjap thip pen chunche tik Karbi ase angtong ke nelitum kedo pu halaso abangke alanglitum ningje thippo pu abangsi mathalo lapen anpar alanglitum laso along ke ho-or lapen anpar abang arjap thip pen jengtoi jengni si nangbarpo pu pensi nelitum abang ning theklo lalo. Si amutpi labangke Karbi Anglong angkangpi labang Karbi Anglong arat apharman si Karbi tangte Karbi chiki bisi bera Karbi ang chethak si athepi enpon-iklo kalang do. Chorolo Rongphar asangho ahoklo. Dak jasemet abangke Phelangpi along kedo a-Karbi atum akesung lo. Tebon sitame ilitum dak eman apeng mahang alam pulo tangte Karbi akhei amahang alam si dokok apotsi labangso Karbi amei kapaman pon labangke Phelangpi arat aphan chot kali, lake Karbi Anglong angkangpi a-Karbi atum aphan si kapanong pon apotsi alanglitum kadokave aphanta kachetongdun-etji, heme jangre keduk kelak dak tekok tiki kadokave sitame nangkachetongdunji aphan si kachiningri pado ponlo. Nangliphan Teron asangho along le vang ingtung. Ilitum pamuhet alangli ta kipu Karbi akhei atum kachesong ilitum penang theklonglo. Non langdamlo nang, chuhet jong kedamtang sarlo alam kipu thak sitame lapu lapen ingsam ikrilo. Lapen Hukuri Tissopi la ahem dam pen ajo amat apran armut tekangde labangke phere meme lapen therak meme isi alam, chijinso meme alam, sitame lata lapu lapen anta ingsamri asonsi law and order atum keklem kedam ke dobomlo, tebon sitame isi atomon abangke ingsamri asonsi kethek ponong dolo. Lasi Karbi atum abangke sokpun ame kecho asonsi batai si thur urpo mepchok ason si jasemet July achiklo arni mate niphai 11 arni Karbi arat atum hala pachu kecheng kachesong ason kacheto doji pu ko-an ning kethelo, lapu aputhak kopisi pupo? Lasi labangso aputhak abangke lake nelitum pu kalilo, halabangso amei abangke lake alangli Rongphar sangho, neli Teron sangho pen le labangso amei abang kachopha kali pina apot. Halabangso amei anuttin abangphu pen hejon si kadokave akar ta arlo. Nelitum kadokave si labangso amei abangke chopha pon rapelo pusi matha nangpo. Ladak abangke anamuluk chetongji, anamuluk chetongte vangvedetji vangji pu alam nelitum puntungte mate labang ningje ingtungte. Lake mena asai mena jongsi chingnangji pulo tangte, mena alongri jongsi raikom nangji pulo tangte lake neli det le labangso arpu kedo kali, ba alangli Rongphar sangho det le arpu kali, mate nangli det le arpu kali. Si labangso along abangke lake jasemet per abangke kopiloma, ilitum jongjong asai lo pu matha thip pensi labangso kengkam isi labangso kachesong mate labangso kachama acha ilitum dora pen nangpo pusi neli pen eson alam abangke klardak pen nang pachini nang ralo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council against kedam kali. Lake pini Karbi Anglong Autonomous Council atum konane kopine kechak nap dokok tahai melo tharli polo. Ba kaphere ju meme meme. Halabangso kaphere ju kedokok polo same ilitum Karbi arat asong japo asong japi atum lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke jak orang kipidun. Lake nangkapachun haihe pu abangke lake nelitum nangtum aphi abangke nangkarjap dun thip pen kapachun serakji pu along kaita arjap thip labangso abangke dor thip pu abangke ilitum komane asong japo aphan mane kachari voi atum aphan kelangrem pen lapuson kaningje kali, komane aphan ilitum paivir nangji pu intention pen atum labangso karjap thip kali, lapen ilitum council labangso sorkar kachari voi sorkar aphan free full atum kamatha ta kali. Abangke lake, alanglitum aphan abangke lake rat atum si kachotoi veklo apot, alanglitum alongsi pini arpu dolo, je ilitum akhei along jasemet pet kopiloma kaphere meme kedo mate ilitum akhei aphan nangkelang ole nangke ilitum alongri jongsi konane konvek pulo halabangso adim kopuson si pai kapangkai thipji halaso along abangke konane kaphere ke ilitum Karbi arat abangke lake ilitum abangke ningje komane kedam kali. Komane aphan ilitum perem nangji, pevir nangji pu intention lake labangso tailo ilitum kachopha kali. Lake ilitum rengdok kerang kelang ove kibi ta pemilong nangji lapen ilitum menang alongri along menang ajakong cheharjak long nangji lapen ilitum Chethe abang seta me chethepi abang en ilitum kaike ta me chethe mesi ilitum keso ki-un-e pen ilitum kedo nang lapu abangke ilitum abangke chechak abangke. Ilitum non ta ilitum ke hon serang mandalo. Ilitum kes labangso keso kachepameji abangke lake katovar avelo, lake radet chingrumpet pen isi angtong isi labangso isi angtong kepele pen ilitum ho-or kipi mate jakong horang kachepi seroi helo non apor abangke isi atovar hala abangke. Choro Teron asangho nangli ahin pen kamthe paklang thek apot. Labangso kachingki kachethan kepajut ikpo angdeng si do-iklo. Lasi kepajutsi athepi alam abang nanglitum kachesong ahoklo. Ilitum ajat asai le deng pusitame haladak kachetong arat atum non abangke arni angso apotsi penang an haladak kachesong arat atum lang kalang-it lapuson kopi pine sitame akenangsot sitame dokok titi. Athema jat la kali pusitame kachesong atum phang-okpik apotsi lang ebong ke jun nangkokji apotsi la nang abangke latum aphan kopine kejun alang aphan sedang pi bal lapuson aputhak doma kopilo nangli puji. Laso along abang ahokpet abangke kalang tema ningme ningdo atum abangke jongsi komane jongsi halaso arni kopine tangka mahang le kopine hormu hortar pen sitame Karbi pu kachinghon pen jongsi halabangso kerap jongsi pale pulote hala abangke itum me-ong chot la abangke methupik lapen kachinghon lapen kachepathe lapen kachelang seroi kachepathe seroi puke haladak pen itum chetheklongpo, ansi si monit atum aning sampo. Lasi komane jongsi hadak adim nangpale pladun ne pusi mane jongsi lang abong bak jongsi rapdun, komane jongsi sonbak ang jongsi angdeng rapdun hala abangke itum keklem kedam atum ajoy thotlo. Ahokpet abangke. Lasi laso along abangke jongsi komane cherap chiri ahin jongsi ning kehang do pune hala abangke itum ho tovar si cholang-ikpo. Lapen itum ning theklo jara kerap avar sai lahai abang ta ajak abangke doji pu abangke. Lapen anparta labangso akachesong along abangke jasemet pet abangke ahoklo tema. Ilitum non abangke lake anuttin along abang ta labangso amei ke pini Karbi atum chepahaiji ma cheparemji ma pu anuttin abangphu a-Karbi alongsi labangso arpu do-iklo. Pini Karbi amahang paklarji ma paklarkle ma puke nangli neli pen chenglok lake Karbi pu teman anuttin a-Karbi along ta labangso arpu do-iklo. Halaso apotsi pini council kachari atum along ta labangso kapachundetji ke alanglitum along ta labangso arpu do-iklo, labangso PGR VGR abang pachun ma chan pachunche ma, Karbi pahaiji ma paremji ma, mo kevangji lang apor ta labangso Serang along paman verji ma, paman verji ma ke lake anuttin a-Karbi along ta labangso arpu ke lake dolo. Halasonsi non ilitum amo pu alangli Teron sangho ta ningje-iklo. Non ilitum labangso kachesong, labangso karjap, labangso Karbi ase angtong abangke pamep nangne, labangso Karbi amede abangke dover nangpo. Ase angtong abangke lengvonsi labangso dover nangji pu halabangso kemang ke lake itum council aphan kachedan, council aphan kachebai, council aphan itum kopine kapinremji aphan keklem keri. Lake ilitum ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum along karjapdun pu abang. Karbi Anglong Autonomous Council karjapdun, alanglitum jongsi konane ke-un-e te itum rat ase angtong nelitum aphan nangkoino itum rat do. Alanglitum jongsi konane keklem kedam katora do itum rat ase angtong ke jo do jo nelitum dak ladak do. Nanglitum aphi si nelitum karjapdun aphan dolo, nanglitum aphi si nelitum arjap thip pen dolo, halabangso abangsi alangtum aphan pachini lapen alanglitum abang labangso alam si alangtum ning chethek nangpo. Lasi labangso along abang alanglitum nelitum labangso Karbi ase angtong arat amei aphan abangke labangso Karbi ase angtong aphan alangtum nang avoid ikri. Avoid ikri, labangso ase angtong pavedetji aphan ta bor-i ikri, nanglitum labangso ase angtong aphan berhetji aphan bor-i ikri, labang ke Karbi ase angtong. Karbi jongsi kevir te nanglitum ta kevirlo, lapen labangso Karbi Anglong Autonomous Council non kikhibom, non kedobom, labangso jakong horang kedobom ta halabang ta Karbi atum arjap thip lapen Karbi ase angtong kedo ajoine si pini itum Karbi Anglong Autonomous Council labangso chari chalon itum ajakong abang chelongchot. Lasi laso along abangke ilitum kachether kachehap, kacheberji aphan, kachepinremji aphan, komane aphan phatik thap thodi, komane aphan jail thap thodi, komane aphan lason labenji pu hala mason kachether kachehap abangke ove kimi angbong ta avedet, lapuson angbong ke avedet nangji, lapen anpar abang ta mo kevangji lang apor jongsi lapuson kachether kachehap dobom pulo tangte labangso khei aphan ke bang jok ta lamthe isi ningje hai abang avedetji. Lasi labangke itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan, alanglitum kadokave aphan labangso isi kachiningri abangke itum pajir labangke neli jongjong komane Rongphar sangho, komane Teron sangho, komane amuka pu kali labangke Karbi pu pensi labangso abangke isi kachiningri abangke pachini-iklo. Lasi jasemet kachorap, la kerap labangso lang ebong apharman dak kedam kevang labangso avarsai jat pinus un-an tame jakong horang komat abang pusi ko-an nangcherapdunji ma hala abangke itum tovar si cholangpo. Lasi halaso abang ta komane ning me ning do do pute hala abangke ning arongpikpo lapen halasi Karbi kachinghon angthek abang itum klangpon-ikpo, lale-iklo. Chorolo, non kevangji July achiklo 11 arni mate niphai 11 arni Karbi Amei pamanpo. Tangte nangli Karbi ma? Nangli Karbi akhei aphan chinghonpik ma? Nangli Karbi alongle phelang chinghonpik ma? Lapen nangli jongsi Karbi aman apeng jongsi chinghonpik pulo tangte nangli phelangpi along Karbi Amei along nangli paledun-ikji ma? Lake ilitum aporsi ethanpo. Nangli haladak paledun, kepaledunde, lapen paledun-et kadokave ta thekpetji lapu ke kali. Tebon sitame, komane alanglitum kipu ason thakthaksi, nangli lang ebong lang carton isi anam kesopik kali, seka kep ingkoi pharo isi isi doji, nanglitum mane la ta rapdunvek nangji pu alam ta ave, jongsi nangli Karbi akhei aphan chinghonpik, nangli kepaledunji aphan apor ave, nangli jakong si kebaradunji aphan kachesik do ning kehang pulo tangte, lake nanglitum methang aphan nangli bang chedit-ikdet noi, nangli Karbi kalima kalang ma, nangli Karbi akhei Karbi along ansi kachinghon ma, lake abangphu tin le methang aphan charju-ik rep chinikpo. Lasi ilitum Karbi akhei atum akachesong ko-ansi kangtang ma, Karbi akhei atum kachesong ko-ansi ajak keding ma, lake ilitum la July chiklo 11 arni lo tangte angthek klangdakpo. Lasonsi PGR VGR eviction aphan kachingrum amede jongsi kecheng ahut asonthot niphai 11 arni ta jongsi pachun thek pamelo pulo tangte Hemprek kehang aphan pusitame lapuson akachingrum lapuson akacheto pensi chundampo pu rat atum ning kethe jerso sitame nangbatpo pusi ning thepo. Alangli Litson Rongphar akehai, Ovemi asong japo, lapen Ovemi asong japo, Biswajyoti Teron, alanglitum sai dopik labangso angbong pen pusitame, PGR VGR labangso akachesong aputhak alanglitum ta Karbi pu methang aphan chematha pen, nelitum Any Karbi Live pen kehang pen alanglitum sai duri pen pusitame, apor nangkechipi banghini asong japo aphan sitame, cholo, lapen 11 arni haladak ilitum tongthuik lonang, halabangso kachesong along le kadokave ta ilitum chetongthuik lonang. Kadokave aphan ta kurvangthu, dome thak.